Bonjour à tous et à toutes, bienvenue sur cette chaîne qui vise la réussite pour tous les élèves. أول حاجة قبل ما نبدا الكور ديال اليوم بغيت نذكركم أن وقت الامتحان ما بقى ليه والو، يعني بقى ليه واحد 2 سيمين 3 سيمين à peu près. دونك من اليوم ولا من هاد الأيام من هاد لا سيمين خصكم ديروا ان بروغرام يكون بيان اورغانيزي كي كومبرون توت لي ماتيير و بيان سور تبعوه حتى الاخر. با يا با ميو كو لورغانيزاسيون بور لي زيكزام باش في الاخر تكون نتائج مرضيه للجميع ان شاء الله. فالتحضير جيد نهار الامتحان ما كيخليش عندنا لو ستريس كنكونوا مرتاحين في الاجوبه ديالنا. وكنتمنى التوفيق والنجاح لجميع التلاميذ ان شاء الله، تكون نقاطكم حسنه تشرفكم وتفرح لي بارون ديالكم. بلا ما نطول عليكم اليوم غادي ندوزو لواحد واحد الدرس اللي مهم. غادي نحاول ندير جميع الاسئله اللي كتقدروا تلقاوها في الامتحان، سواء الامتحان المحلي ولا الامتحان ديالكم في القسم الفروض. جميع الاسئله اللي كتعلق بلا ليتر دوتوريزاسيون، يعني الاسئله اللي كتكون في لا كومبريهنسيون. اول حاجه غنشوف واحد لو موديل دون ليتر دوتوريزاسيون. On va lire le texte dans un premier temps نفهموه مزيان. غنحاول نشرح bien sûr le sens بالعربيه ماشي الترجمه الحرفيه. غنحاول نشرح لكم المعنى بالعربيه وغادي ندوزو لهاد لي كيسيون اللي كتحطوا bien évidemment في الامتحانات ديالكم. دونك ها هو لو تكست قدامنا. غنبداو بلا دات محمديه لو 10 ديسمبر 2019. L'émetteur Hiba Nasseri, délégué de la 3e année collège. Son adresse mail hibanasseri@gmail.com. Le destinataire, c'est monsieur le directeur du collège Ibn Rashiqa Mohammedia. L'objet de la lettre, demande d'autorisation, talab al-idn, et une formule d'appel, monsieur le directeur. غادي نقرا دابا le corps de la lettre. J'ai l'honneur de vous écrire cette lettre pour vous demander l'autorisation d'utiliser la grande classe pour réaliser notre projet sur la protection de l'environnement. Donc, يشرفني أن أكتب إليك هذه الرسالة باش نطلب الإذن لاستعمال la grande classe، يعني القسم الكبير اللي عندنا في الكوليج، باش نديرو واحد لو بروجي خاص بلا بروتيكسيون دو لونفيرونمون، يعني حماية البيئة. دونك هنا كاينه لا دات هي محمدية لو 10 ديسمبر 2019. ليميتور هبة نصيري، هي ديليغي دو لا 3e année كوليج، عندها الايميل ديالها هي hibanaseri@gmail.com. و مسيو لو ديريكتور ديال الكوليج ابن رشيق هو لو ديسيناتير. هنا كاين لوبجي علاش درنا هاد لا لتر دوموند دوتوريزاسيون يعني طلب الاذن، وكاينه اون فورمول دابيل هي monsieur le directeur. Donc on va continuer à la lecture. Donc la deuxième partie de la lettre. Vous trouvez ci-joint la liste des personnes qui vont assister à ce projet. Je reste à vos dispositions pour toute information que vous jugeriez utile. Donc هنا هبة النصيري كتقول الديريكتور أن غتكون واحد لا ليست دي بيرسون كي فون اسيستي ا سو بروجي، يعني الناس اللي غيكونوا حاضرين في هذا البروجي. دونك في هاد لا ليست غيكون عندهم يكون لو نون لو برينون ديالهم، لي زيميل، لي نيميرو تليفون، كاع لي كوردوني. كتقول له انا تحت الاشاره ديالك الا كنتي محتاج معلومات اخرى. اي بيان سور كتختم بواحد لا فورمول دو بوليتيس bien aux formules de congé. En attendant une réponse favorable de votre part, veuillez agréer, monsieur le directeur, l'expression de ma plus haute considération. وفي الآخر ديال لا لتر كتخلي لو نون لو برينون ديالها et sa signature. On commence par la première question que vous allez trouver sur les examens. Quel est le type de cette lettre? Et pour répondre à cette question, voilà, on va mettre c'est une lettre d'autorisation. يعني رسالة طلب الإذن. Une deuxième question.
qui est l'émetteur, ou bien quelles sont les coordonnées de l'émetteur. Et comme réponse à cette question, on va mettre Hiba Naseri. Ou il a les coordonnées de l'émetteur, on va mettre les informations qui ont علاقة بالémetteur ou اللي عندنا في la lettre. Il a le nom, le prénom, l'adresse postale, le numéro de GSM et l'adresse mail, نديروهم حساهما. هنا في هاد la lettre ما كايناش l'adresse postale. Donc on va mettre que les informations اللي عندنا في la lettre. عندنا l'adresse postale تبارك الله نديروها. Sinon نديرو les informations اللي عندنا في la lettre قدامنا. دابا غنشوفوا la troisième question اللي نقدروا نلقاو في الامتحان الثاني. Qui est le destinataire? Ou bien, quelles sont les coordonnées du destinataire? Pour répondre à cette question, le destinataire ou le directeur du collège. Directeur du collège Ibn Rashid. Il a gagné les coordonnées ou quand l'adresse postale à côté, on dirait les coordonnées du destinataire. On dirait le nom, on dirait le directeur du collège Ibn Rashid. On dirait l'adresse postale il est 15 قدامنا ou la ville. وغالبا في les lettres كيكون le directeur, le nom du collège, كيكون la ville. ما كتكونش l'adresse postale كامله ديال le collège, فغالبا كتكون غير la ville. ندوزو دابا la quatrième question. Quels sont la date et le lieu de cette lettre? يعني هنا كيطلبوا لينا التاريخ والمكان اللي تكتبت فيه la lettre. وإلا رجعنا لا لاتر ديالنا غادي نلقاو le 10 décembre 2019 هي لا دات ديميسيون. دونك لا دات اللي تكتبت فيها لا لاتر. et le lieu هي محمدية. دونك محمدية le 10 décembre 2019. Une autre question. Quel est le statut social de l'émetteur? يعني اشنو هي المكانة الاجتماعية ديال l'émetteur. Donc la réponse c'est le délégué ou bien le représentant des élèves de 3e année collège. Alors le représentant, il s'agit d'une fille, Hiba. Une autre question, quel est le statut social du destinataire? Donc يعني نفس السؤال بالنسبة للديستيناتير. شنو هي المكانة الاجتماعية le destinataire. La réponse هي كالتالي. Le directeur du collège, مدير المؤسسة, bien مدير الإعدادية. غندوزو لسؤال آخر. Quel est le prénom personnel utilisé par l'émetteur? يعني أشنو هو الضمير اللي استعملو l'émetteur باش يكتب هاد لا لاتر. Réponse, le prénom vous. Donc استعمل vous باش يعبر على الاحترام ديالو لهداك المدير. La politesse. Donc vous de politesse. Une autre question. Quelle est la relation qui unit l'émetteur et le destinataire? يعني اشنو هي العلاقة اللي كتربط l'émetteur et le destinataire? Et pour donner la réponse à cette question, c'est une relation professionnelle. Donc, هو مدير المؤسسة, le destinataire, et Hiba, هي représentante des élèves de 3e année. Donc, فالعلاقة علاقة مهنية. دوزو سؤال آخر. Comment l'émetteur s'adresse au destinataire? Donc, هنا كيسولو على la manière ou bien الأسلوب اللي استعملته هبة باش كتبت هاد لا lettre. Et comme réponse, il s'exprime avec politesse. Il s'exprime poliment. يعني كان كيهضر مع المدير ديالو بكل أدب. السؤال قبل الأخير. Relève les expressions qui le montrent. يعني هنا نخرجوا كاع لي فراز اللي كاينين في لو تكست بيان في لا لتر اللي كيبينوا ان هبه الناصري كانت تهضر مع المدير ديالها بكل أدب واحترام. هنا إلا رجعنا لو تكست ديالنا غنلقاو بليزيور اكسبرسيون. دونك انا خرجت deux phrases. La première, j'ai l'honneur de vous écrire cette lettre. Et la deuxième phrase, veuillez agréer monsieur l'expression de ma plus haute considération. بقات لنا في الآخر une dernière question qu'on peut trouver.
donnez-moi une autre formule de politesse. Donc هنا كيطلبوا منا une autre formule de politesse à part la formule اللي عندنا في le texte ou bien في la lettre. Donc هنا غنعطيكم واحد la formule de politesse, bien sûr. Dans cette attente, je vous prie d'agréer monsieur l'assurance de mon profond respect. Donc كيف ما عارفين, il y a plusieurs formules de politesse, c'est à vous de choisir. ومن الأحسن تحفظوا واحد 2 3 للامتحان. دونك صافي هذا هو الاخر ديال لا فيديو ديالنا. نتمنى لكم التوفيق. بون كوراج بور تو الموند. بغيتكم تبريباريو مزيان باش تحصلوا على لي ريزولطا مزيانين ان شاء الله هذا العام. الدروس ديالكم ديال 3 اني ساهلين ما فيهمش اشكاليات كبيره، كاين غير لي لاتر il faut juste préparer à l'avance. وكيف مكتوب في هاد لا فيديو كنحاول نشرح بلي ديتاي دو ديتاي باش كلشي يفهم، حتى اللي عنده النيفو نيفو موين ان فرونسي يفهم الدروس ديالو. دونك الدروس كاملين ساهلين، غير عطيو وقت شويه للفرنسيه باش تجيبوا نقاط زوينين ان شاء الله. وكيف ما كتعرفوا لكل مشاهدين نصيب، واكيد ان الاستعداد للامتحان والاجتهاد كيعطي واحد نتائج طيبه. شكرا بزاف على المتابعه ديالكم. اللي باقي ما اشتركش في القناه اشترك فيها باش يوصلوا الجديد ديالي، وما تنساوش تكليكوا على الجرس باش يوصلكم لي كور جداد ان شاء الله. Merci infiniment et à la prochaine vidéo.